Ofet, mo pa ti okouran ditou. Ti lakaz inn fer ftal avek nou. Kan mwa ek mo madam nou sorti, nou al fer enn ti letour Plaine Verte, nou vini, nou pa'nn trouv li. Kan inn telefonn li, li dir nou li avek bann kamarad li pou vinn lakaz enn ti moman. Finalman, nou, nou al fini fer namaz, fini fer tou pou nou al dormi, pou nou leve pou sehri. Apre enn demi-er tan, vwala, mo gagn enn call telefonn, mo tifi gagn enn call telefonn. Mo nek tann kriye mama, papa, dir, mo frer dan lopital, mo gagn enn call telefonn, nou pe bizin ale vit vit. Mo'nn sanz linz, mwa ek mo madam, nou al direk lopital. Mo'nn panse ki, kouma dir, li gagn blesir. Kan mo pou trouv li pe koze, mo pou zwenn ar li, me letan mo'nn ale, mo'nn zis trouv lekor divan mwa. Me mo'nn abat, mo madam inn abat. Mo'nn bat twa bouti, me mo pa kone ki mo pou fer.